Ac o fewn yr awr, roedd Sylwyn Thomas wedi cael ymateb Dafydd Wigley ar weinydd Plaid Cymru. Wel, dwi'n gwbl sicr fod rhaid ni gymryd agwedd positif tuag at y datganiad yma. Mae o yn gam ymlaen i dorri ar draws batrwm o waed ac o laf sydd wedi bod yn rhedeg ers 5 mlynedd ar hugian. Ac yn amlwg, os ydy cyfnod fel yna dod i ben, mae o'n golygu fod rhaid i nifer o bobl ar naill ochr a'r llall ac yn Llundain ac yn Nulyn bod yn barod i fentro. A dwi'n credu un peth sydd angen i ddweud ydy y dyled sydd gyda ni i John Hume, arweinydd yr SDLP, am y modd y mae o wedi gweithio dros flynyddoedd lawer i geisio chael pobl i ddod at ei gilydd mwyn rhoi ryw gyfle i heddwch. A di o'n gweithio allan a beidio, da ni ddim yn gwybod. Ond i gyd fydden ni'n neud ydy gobeithio fod yma sail i agor penod newydd ac i adeiladu ar y cyfle sydd yna rwan ac y bydd yna wyllus da. Be mae rwy'n yn ofni wrth gwrs ydy, os oes yna garoediad o ochr yr IRA a Sinn Féin a di'r ochr teyrngarol fel maen nhw'n galw eu hunan am fod yn adweithio'n ffyrnig eu hunan a dechrau rhyfel eu hunan mewn protest yn erbyn hyn.